Madzulo abwino pano pa Times Television TTV ndipo ndikulandireni ku program ya Times Exclusive imene timakhala tikucheza ndi alendo osiyanasiyana amene ali ndi nkhani zokutauze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndine Wonder Msisi. Programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Beds. Chabwino kukulandiraniso ku program ina ya Times Exclusive ndithu kumulandira Brian Banda amene akugwira ntchito zina. Ndendati ndikuoneseni alendo athu alero. Alendo athu alero ndi Dr. Betha Bangara Chikadza. Edi timatero, edi Bangara. Bangara Chikadza. Amenewa ndi mkulu wa bungwe la Economics Association of Malawi, ECAMA, komanso iwo ndi senior lecturer in macroeconomics at the University of Malawi, UNIMA. Ndakulandirani doctor. Tinene kuti program yathu ndiyofupikirapo part 1 chifukwa cha zovuta zina. Tibweranso ndi part 2 nde yalero ikhala mwina about 25 minutes tipepese, koma tizabweranso ndithu ndi part 2 pali zina ndi zina zimene zatikanikisa kuti mwina tipitirire. Koma choyamba ndimati ndinene kuti inuyo ndi president wa ECAMA. Kodi mwachidule ku ECAMApo mmatani? Chifukwa mtachita kafukufuku akuti ku ECAMA ndi bungwe limene ndila professional, a political and independent body of economists that encourages open, proactive debate and policy dialogue on economic issues. Ndijani chichewa chomveka bwino. ECAMA ndi bungwe la anthu amene anapanga zachuma, maphunziro zachuma, akugwira zachuma, timati ma economists. Yeah. Ndipo anthu amakhala mamembala popereka membership. Ndi bungwe lokuti ndithu chaka chino tukamba mwina 26 years. Ndipo kamba zaka zifwa anthu ena amafunsa kuti kodi bungwe kamene kangodzuka liti? Kapena Achikadza wakayambitsa okha ayi. Bungwe loti linalipo kale zaka zambirimbiri, ndipo timapangadi ma debate, mitsutso, komanso kuyankhulirapo pa nkhani zimene zizi za chuma, komanso sititsamira kundale kapena chipani china chilichonse. Tanthauzo zokuti zinthu timayenera tidziyankhula mmene zilili kutengera ndi data kapena mafiga amene tikupatsidwa. Kaya atipatsa mafiga ochoka Reserve Bank, National Statistics Office, World Bank, ifeyo ndi kafukufukuso wathu timatha kunenerapo kuti izizi zikuyenda chonchi, apa sizikuyenda bwino, koma akanapanga chonchi kapena akanakonza chonchi malingana ndi mmenenso ifeyo timadziwira ku nkhani zimene zachumazi, ndiye timatha ndithu kumalangiza ponso boma. Kodi inuyo makhala kuti nanonso maphunziro anu ngati anzathu amene timaona kugwira ntchito ku IMF, World Bank, fapena matakabwira mazakhala ngati akulankhula ife madaba kuti ifenso tili nawo athu ma economists mdziko muno kuti atha kuyima nawo nkutsutsana nawo, kapena ena wadawerenga mabuku ena. Mudawerenga mabuku chimodzi ndi anzathu amenewa? Mabuku ake amakhala omwewa. Ineyo ndinabweranso pano dzakamba kuti kunali Farai kwenamo kwa IMF. Ine ndili first year ya maphunziro anga ku UCT tikupanga PhD. Farai iso anali ku UCT komweko. Timakhala kuti mabuku ake ndomwewo, masukulu ake ndomwewo, kungosiyana kuti wina mwina kuphunzitsa kusukulewa kachenjede, wina walowa kwa IMF. Ndithu koma zinthu zake ndizomwezo. Mumvetsetsanso kumakhala komweko. Mokuti ineyo mukamayankhula sikuti waja maderera kuti kodi awawa ndi ma economist akuti awawa munali maklasi amodzi mapasana so ulemu ndithu. Ndithu ndi zinthu zake zimakhala zomwezo, kumvetsetsanso komweko, koma modelonso kupanga omweomwewo ndithu chimodzimodzi. Muli pano kati ndikatakwe ndithu oziwa zachumayi Dr. Betha Bangara Chikadza. Titakutero. Chabwino mama, mosataya nthawi yathu ndiyo chepa ndikale. Ndimati nthawi zambiri timaona kuti mavuto ngati dziko anthu akumanena kuti chimativuta kwambiri ndi nkhani ya zachumazi. Mokuti chuma chathu chitakhala kuti chikuyenda bwino, zinthu zambiri zikozokhala zikuyenda bwino. Padakali panopa mukati mukaona chuma cha dziko la Malawi mungachike kuti chili pati? Chuma chathu sichikuyenda bwino. Tinakambako ndithu tukapano takhala tikukamba mavuto athu ndi ambiri. Tikangotenga inflation yokha kapena mmene mitengo ikukwerera,
pakali panopa tinaona I think lero akunena kuti 24.1 tinaona kuti yatsikirako ndithu from 26 komano tikatengeranso mmene mitengo imakhalira 20 ndi ambiri ndithu ndi sikuti tikunyadira kuti tafika pa 24 komabe tikuperekabe credit kwa amene mwina akugwira ntchito zimene zizi kuti yayi mbali ina akuyesetsa chifukwa taona mitengo imeneyi ikutsika. Tili ndi ngongole zikuluzikulu mdziko muno zijatimana kuti public debt yomwe tinena kuti yes 21 trillion yomwe ili yambiri imene jayo mabweretsa mavuto ambiri. Tikamakamba za ngongole sitimangokamba ife choti tikukamba koma kumbali za chumazi ndi vuto ndithu lalikulu limene lijalo. Tikatengeranso mavuto a forex amene oti sitingamachitenso kukambakambanso alese akudziwa amene tilili mdziko muno anthu kuti mwina awode zinthu ena akuvutika mwina maiko ena kucha kwa mathangotenga kadi yawo kupita pa intaneti kugula chinthu ife kuno sitingapange. Pali zinthu ndithu zimene zikuchitikanso ife choti forex imene iyi kusowa mitengo ina yake ikukwera anthu akuoda ndi mitengo ya black market zoterozo. Tikatengeranso mwina employment ku dziko kunoko mdziko mwathu muno anthu ambiri sali pa ntchito. Tikanenanso kuti ntchito sitangonena ntchito zokha koma pamakhala ntchito milingo ena ndiyoti mwina ndi malebala okha ena ndi mapisweka zoterozo ntchito zimene zili zokhazikika amene ali ntchito zimenezo ndi ochepa ndiye tikayitenganso unemployment ndi yayikulu tanthauzo kuti zimene chenso zimaonjezeranso ku mavuto a dziko kuti tingoona mavuto athu akumakhala ochulukirapo ena a structure. Tikamati structure ndiye kuti ndimene economy ilili timanena dziko lathu ndiloti ndila lodalira ulimi. Tikautenga ulimi uja ndi ulimi woti silimathirira timangodalira mvula kwambiri ndiye kuti china chonse chikachitika ku zaulimi zimene zikataona ng'amba kapena mvula yabwera yambiri yaononga fodya ndiye kuti zinthu zonse ziyenda bwino zimene zijaso ndi mavuto. Ndiye tikachitenga chuma chathu kuti tisanje mavuto athu apapa ndi ambiri ndipo chuma sichili bwino kwenikweni nkona mukuona inuyo mavuto athu amakhala ambirimbiri timaona mafuta kusowa tanthauza kuti ndalama zakunja zimativuta. Tikamanena nkhani ya debt ndi deficit tikamati tikupanga budget ija ndiye timapanga so budget kuti tibwerekanso mwacho chifukwa chakuti ndalama zimene tikutolera mdziko muno zikukhanso zochepa. Ndiye tikanena za chuma sikuti chili bwino kwenikweni. Makambapo kuti kuli mbali ina ndi structure ina ndi mavuto amene sitingathe kwa yang'ana kuti munthu ina atanena kuti mbali ina ndi man made mmene tikupangira zinthu zathu sitimakhala ngati tikumvesesa kuti chuma chathu sichili bwino timakhala ngati ndife anthu amponda pa chuma amponda bwino yeti ndife anthu kuti tibe mukaziphatikiza zinthu zimenezizi kuti izi yes tamvapo anthu akumakamba kuti amene nkhondo zimene zikuchitika maiko ena kapena mwina iyayi ngozi zadzidzidzi zimene timakumana nazo zimene zozo sitingathe kuchita control koma inuyo mukaona chuma cha Malawichi gwero lalikulu ndi zimenezo kapena anthu amene amenena kuyendesa chumachi sakuchiyendesa bwino. Tinene kuti tithaudena kuti zimaphatikizana zikuphatikizana tanthauza zokuti pali gwero lina limene lili man-made komanso pali gwero lina limene titha kukonza komabe sitingangokonza mwamango. Ndikunena izi kuti gwero lina ndi man-made mdziko muno tinakambako wanda takhati kukamba mwina za corruption. Mukatengera ndalama zimene zimaonongedwa ku corruption zimene timatha kumazifukula kuti awa anaononga ndalama izi awa anasakaza izi ngakhale kumbali ya procurement ya boma ndimakhala ndikukamba kuti procurement yokha ya boma imatenga 70% ya ndalama zonse za boma. Ndiye kuti kukangwati kukuchitika kenaka kameja kakhale kankaoneke ngati kakang'ono koma kamakhala kuti ndi kanthu kaja kakakulu kumbali ya budget. Tikatengera zimene zozo zimakhala zikusokoneza zinthu zambiri zokuti tikanakhala kuti tikuchita zinthu bwinobwino tili pena. Number 1. Number 2, timatha mwina kumayika m'malo mwina anthu okuti anthu mwina ndosathandiza kwenikweni pamenepo anthu mwina sakuzimvetsa zinthu kwenikweni pamenepo ndibwerapo kapena mwina tikanatha kuchita bwino mbali ina koma chifukwa tikufuna kusangalatsa anthu timatha kuyika maudindo ena mwina mdziko muno kuti awa wasikuti ali ndi ntchito kwenikweni koma they are drained on the resources of the economy tikuyika ku man-made komwe kuja. Tikatengerano kumbali zina tilekeze mwina nkhani ngati imene timaona dziko lino zinthu zathu zikonengekera ndi cyclone you know mwina drought kapena ng'amba ndi zina zotero zimene zijazo ndizokuti titha kukonza koma mbali na sitingakonze chifukwa sitingapange control kuti
mvula mwina pano paibwere mwachonchi koma titakhala kuti mwina amalawi tili ndi ndondomeko zotsatira bwinobwino kuti dziko linolo limakumana mavuto awawa sanayambe lero. We can take back 20 years eri tikumakhala ndi chaka china mvula yabwera bwino, chaka china mvula sangwe chakwe kodi anzathu izi zanathana nazo bwanji. Ndikungokhala focused kuti chimanga tili mamotere mvula sibwera kaya ibwera titere zinaja titha kutani kukonza. Ndiye tikamanena kuti zina ndi za structure zina si za structure koma zonsezi zimaphatikizana. Tikamaona mavuto amene mwina tinaona kuyambira nthawi ya covid kenako macyclone kenako machani timadziona kuti izi zipalibe munthu akanatipanga control. Tikazika ma percentages kukulemerera ndikuti ndikumani medical ndifusa izi chifukwa chokuti ifeyo ngati ndinayamba kufusa kuti kodi mayi tili ndi anthu ophunzira bwino mdziko munomo ndi mwazakhuzaponso mmene mafotokoza papa kuti pali anthu ena umaona kuti kodi awawa ntchito imeneyi angakayigwire chifukwa ntchito zina ndithu za technical in nature ngati imene mukamba papayi kuti munthu azimvesese nkhani za chumazi sungangozimvesesa chifukwa ndimacheza ndi Dr. Bangala ndacheza nawo nthawi yayitali then ndikhuza kukayigwira ntchitoyi. Timaphonya bati ngati dziko kuti tili ndi anthu odziwa koma tikusankha anthu osadziwa. Is it because tufuna tizikachita manipulate pena pachi? Pali nthawi ina sikhalanso manipulation per se koma mwina nkhani yokuti ineyo mwina ndachoka ku university ndapita mwina kuboma ndiye kuti kuboma kuja umakhalanso uli under someone ndi there are masters kumene kuja amati boma ndi system iweyo ngati uli wekha kufuna kusintha zinthu koma system yo sikufuna kusintha ndiye kuti zinthu sizingayende. Tikanena mnandifusa za ma percentage ine ndimayika mwina nditha kunena kuti 70-30 70 yo ndi man-made. Ndikunena man-made ifa chokuti kuli mayiko kunja kuno ngakhale feri kudandaula za njala kuli mayiko kuti mwina mvula sigwa kuli ma desert koma sadandaula kuja ife we have a fresh water lake Malawi tili ndi mitsinje tili ndi chani madzi kuno kumvula mabwera ambirimbiri kuti sitimapanga water harvesting chifukwa chani titakhala kuti ndalama zonse zimene zimapita ku agriculture ngonoti ife tingopanga focus tikufuna easy even madona aja mabwera we have to have a direction kuti ife zimene tikufuna ndi easy funding yathu ilowe uku ine ndikukhulupirira kuti pomata 3-4 years sitingakhale chimodzimodzi. Ndiye mavuto ambiri timayika ku man-medical zinazi tithadi kumanena kuti palibe chimene tingapange mvula ikabwera ambiri igumula itani koma pamene so timayeneka so ife tivomereze kuti ngati kunoko tili kwa choncho mvula imabwera chonchi ma structure athu azikhala utani. Now talk mwakambapo kuti zitha kutheka kuti anthu ena amene apita kumene kukongodziwa koma mabwana awo ngotsadziwa ndi akuchita makani tingakonze bwanji nawo because munthu akamakumva ndime mukankhulira papamo kwena atha kunena kuti kodi ndi usangotenga Dr. Bangala angopita kapa pamene akwena ati akakhale pakathandize kena katizamba kudabwa Dr. Bangala mumayankhula bwinobwino muli kunja kwa government akakutengani kulowa into the system mwakhalako phe kumene kujaku kuti you even change the language to suit the masters amakakukhazika chete. Then how can we fix this man-made side of our problem, madam? I think fixing becomes kind of problematic. Ndivuto chifukwa chokuti muziweza kuti ine ndikachoka ku university ndikakhala ndekuti pansi pa mabwana andale nthawi zina timanena kuti mwina malangizo athu amakhala osemphana ndi zimene ndale zimafunika kuti mwina aziyendetsedwe. Balancing mwina imadzavuta tingoyerekeza kuti apapa ine ndithanena kuti izi zakupanga bwana Mwanamveka mwachitsanzo kweze misonkho titere ndi zimene tikuyeneka tipange apapa iri mwina mafuta jameneka kuti tikweze koma wina anena kuti ineyo tu mukatere ndi kuti sativotera ndi kapena ayi kumudzi kutu ndikangopita ndi kuti ineyo sindikafika akandigenda koma munomu ngati kufuna industrialization mwachitsanzo mbuyo muti nali ndi nkhani yakaunjika tikufuna inde tikhale ndi manufacturing ya nsalu dziko muno tizipanga mashedi tizipanga masuti titani ndiye kuti kaunjika uyu akweneka achepe mene akulowera mdziko munomu titani kuti tichepetse kaunjika sitingangonena lero ndilo kuti dolani kaunjika tike kansonkho kenakake pang'ono ndi pang'ono sonkho chodzikwira kuti titani tichepetse kaunjika. Anthu anena kuti ndetu anthu apita mmisika kuti misonena kuti mukuti phera ma business mukutani zimene zimakhala kuti zikusemphana koma
ifeyo mwina ngati ma economists sitimangoona zinthu zapompano, timatha kuonanso kuti dziko likodi kutsogolo kufuna liyende bwanji. Ndipo mafuta ndi pati Pamene kuti pompano inuyo pamafuta. oziwanu mwachite konvince amene ali ndi manthawa kuti mantha anuwa they are unfounded. Mukhoza kutchuka ka 2 days koma mutha kuzagwa mwina Pena mungati timing, tendenene chisanzo cha boma limene lapita lija. Kuti boma limene lapita lija anthu ena akhala madandaula ndi mbali ina inali nkhani za chuma zomwezi. Anakhala kulonjeza iye tikunza chuma mpaka anakangalala koko mukhulupirira kuti pamene amaopa zicha ndakanangomwa mankhwala amene mwina anthu ena amachita prescribe zikanasintha mwina zikanasitha tikanakhala kuti mwina mbuyomu anthuso akafotokoza zina ndi zina zimamveredwa chifukwa tu ifeyo ngati ayikama tinalikonso. Yes. Tinakhalanso tikufotokozera ngati kunkhani mwina ngati ya mafuta timadzanena kuti sizingatheke kuti kumalawi kuno mafuta azitchipa. Ku Zambia mafuta akudula, ku Mozambique akudula, Tanzania akudula, ndi ifeyo nkumapanga maintain munomo. Makanga ndikuchita Pamabelo pake run out of money chifukwa choti tikupanga subsidize ndi mojano apolisi amakakhala kutchinga m'misewu kuti mafuta kulowera kwa kutere. Tiye ndingokwezani mafuta fuka ife sitipanga mafuta mdziko muno. Ngati mafuta tikuoda kunja akubwera muno makweneke kuti adzipanga reflect mtengo umene ukugulidwa. Ndiye tikamapanga subsidize eventually pamene timatapa ponena kuti apa patidzipanga subsidize patani ndithu pata. Zimene zijazo zimakhanga kuti ukambe ukhati iweyo ndiye kuti ufuna kuti tiuzitse. Ndiye zimene manena kuti pena pake makhala timing. Mwina zikanakhala kuti zinachitika koyambirira zinthu zija zikanakhala zabwinobwino anthu amazolowera amene tachitikira panopa nanga samana kuti iye tinapeza izi zinali backlog. Ndiye tikufuna tata zichitike kuti kwinako titanino tiyambe kuyendera limodzi. Muganiza kuti izizi zikuchitika pano zatata akachita 2029 at DPP sizidzaendatu chifukwa anthu amanena kuti yayi kukonza simakamu kukonza nthawi zenu nali kuti so kukonza ndikoyambirirapo kukonza timakonza koyambirira nanga mantha umanena kuti ya tikakonza ichichi anthu sakondwera nafe versus kuti tikakonza anthu osakondwera panopa chifukwa choti mwina amalawi ambiri ife tifa short term nanga sisi timakhala ndi zotitengesa tikaona mtengo kuti tine kuti ya mtengo usiye ubweresa mvula ife timayang'ana tikaudula ndikuti ndidya lero. How do we balance that kuti we should achieve short terms without necessarily affecting a long term chifukwa long term uyo imazakhala ndi bearing now as a country tikusochera apa chifukwa choti ma long terms athu onse timakhala nawo mantha because we always want to take care of the short terms. Nchifukwa wanda pama plan ena ali onse adziko pamayenera ndithu pakhale zinthu zimene zingachitike mu nthawi yochepa mu nthawi yayitali mu nthawi yayitali kwambiri. Ukasemphanitsa zinthu zija zoti zimene kuchitika mu nthawi yochepa iwe ndikuzidraga makapanga nthawi ina yake zimakhala kuti zinthu zija zili relevant. Olo kapanga mwina nthawi imene ija zinthu zija effect sikhala yomweyo impact so sikhala yomweyo. Pamafunika kuti pali anthu ena ake amadziwa ndithu ma technocrats eti ma economists asiyena apangeza economy ma politicians apangeza politics. Anthu awawa akumane ndi kubalansa kuti dziko kuti liyende kuti politics iyende bwinobwino imafunikanso economics ziyenda bwinobwino. Tikasemphanitsa pepa japo ndikuona ngati kuti ndale zokha ndi zimene zingatikhazike pampando ndi pamene mwina pamadzavuta. Ndiye timaneka kuti munthu so uyuyo amene amadziwa zake akamafotokoza nthawi ina yake mpatseni kukhutu kuti kodi uyuyo akuti chani nanga titatitere zinthu zikuziyenda bwanji kapena siziyenda bwanji. 2 zija ndimanena kuti aliyense amakhala ndi udolo wake. Ma ministry ina iliyonse imakhala ndi udolo wake. Pakakhala kuti pena pake mwina takantenga munthu wokuti uyuyu sakumvetsetsa izi koma kufunika kuti amvetsetse za economics kapena amvetsetse za trade za industrialization kapena amvetsetse mwina zinthu za education koma munthu uja pena pake mwina za education zosimbali yake zimakhala ngati kuti pali tension ndiye pena alignment imeneyo ikamavutirapo zinthu zonse zimayenda. Chabwino doko ndikuike ndi mawu mkamwa munanena malangiza boma amene lili apapali munanena kuti achite prioritize ma measures amene achite strengthen food security akhandi chakudya chokwanira tichite stabilize exchange rate komanso rebuild fiscal space.
na mukapanga assess miyezi following akumvani zimene mukunena zikuchitika chifukwa ndikuona ngati amazanena kuti domestic borrowing khanga titasisako pang'ono apa makapapo za inflation imene mayamba muja we've come down from 26 to around 24 akukumvani. Yes, ifeyo aigama tinaza khalabe pansi ndikumaona kuti I think advice imene tikumapereka pena pake ikumveka chifukwa mwachitsanzo tinayamba kuyambirira kuti ngati awawalo wakumene choyambirira contain the food insecurity which was there, chakudya chinali chipinjo. Tikamati tikufuna kutsitsa inflation, over 50% ya inflation kuchokera kuchakudya. Ndiye sitinganene kuti atikonza kukuma inflation itsika yokha osapanga chakudya chikuchipanga kuti chikhale available, chakudya chikangoti chikupezeka mitengo ndithu ikutsika, ndiye kuti kuso inflation izitsika. Muone kuti tikatengera mafiga zimene alili non food inflation ikupitirira kukwera, koma food inflation ikutsika, inflation iso ikutaninso ikutsika. Tanda zoti kungokonza food inflation akuikonza bwanji mwina kwa munthu amene ali kunjaku kuti chimanga chachitika ndi chani kuti chimanga chingoyamba kutsika? Ndimwe tinanena kuti mdziko muno tinadziwa zokuti anthu 4 million ali food insecure, anthu 4 million alibe chakudya, tinali ndi mavuto ang'amba chaka chatha, chakudya chinali choperewera. And amalawi amene analalimi amadziwa zokuti chakudya chivuta, ndipo chakudya chikavuta mitengo imakwera. And chaka chilichonse malawi muno mukungoyamba December, January, February, March timakhala kuti mitengo ya chakudya ikukwera ifoti chakudya chimakhala chotani chosowa. Koma muono tawo atabwera anadziwa zokuti vuto lili muno ndi chimanga. Amalawi amene ali nacho amati ife tidzagulitsa February. Ndi mmene zimachitikira chaka nchaka. Koma ananena pokuti mdziko muno tinayeza tinaona kuti muli njala, tiyambe kupanga import chimanga. And mmene chimanga chinayambidwa kupanga import amalawi so tinapeza kuti I think tinamva kuti amalawi amatengaso chimanga kugulitsa ku Zambia, chimanga chimakabweranso kuno. Kena wabomanena kuti tisagule uku pota amalawi notali ndi chimanga tiyambe kugula, koma ife titani tigula pa mtengo uwu, mwaona. And amalawi abwerabe ndi chimanga chija ndikugulitsa. Pamene aboma atsitsa mtengo ndiye kuti even munthu wagulitsa amene ali venda chimanga sakutaninso akutsitsa mtengo. Ndiye taona kuti thumba la chimanga lafika mwina pa 50, pamene linali mwina pa 80 or 85 or thereabout. Zimene zijazo zimene zathandiza kuti mitengo itsike. Komanso ndikumbuka kuti panali ndithu kachimanga kena zachitika sokanthirira, kamene kachaso kathandizira ndithu kubweretsa kuku chimangachi. Ndiye muone kuti ngakhale panopa nthawi kuti chimanga mitengo imene kayidzikwera koma mitengo idakali yotani yotsika. Izi zingotanthauza zokuti it's about decisions. Chabwino. Time-led decisions for that matter. Ndikuyimisani pamene ku nthawi yathu yatithera tibweranso tizakamba zakukwera kwa mafuta kumakhuza bwanji komanso ndondomeko ya timati ECF pachamati credit facility, extended credit facility ya IMF idayimisidwa May aboma ila kukambirana nawo inu mukuziona bwanji zimene zozo komanso tofuna tikambe za misonkho imene yabwerayi kuti mukuyimva bwanji kukwera kwa VAT from 16.5 to 17.5 6%. Ili ndi ma impact yanje nthawi yathu yachitanjiru for part 1, koma tilonjeze kuti part 2 izakhala mmene makhalira ndithu ola la thunthu tikucheza ndi Dr. Betha Bangara Chikadza amene ndi president wa Economics Association of Malawi ECAMA komanso senior lecturer ku macroeconomics ku University of Malawi. Ndathokoza doctor amene bonso ndi pamsiriziro pa program yathu yali ndipepese kuti program yathu idali yayifupi pa zifukwa zina za technical, koma tibweranso sabata yamawa nthawi yomweyi ndithu kuyambira loweruka 8:30 pamene tizabwere ndi ya 1 hour amene makhalira. Dzina langa ndine Wanderer Msisa. Tithokoze ma sponsors athu a Rainbow Paints. Usiku wabwino.